Kubor naga Khlem jong Nongshong Hima. Karai jong kador bar Shnong Nangbah ban penyeng yu ba Lakhon Biam kum ukertong MLA naka lai radiang konstituensi syaka election MLA arajar arpulai kadai karai balale jubor Khlem ke Jingmynjur lang ki Nongshong Shnong. Yakni la ong usyam hok garot uwe nagi kertong uba naka Shnong Nangbah uba ang nod ban mi madan banyakon ya ka election MLA arajar arpulai ringkar kispa angut ki nong kersan jong u. Usyam hok garot ulai thu haka Jingshong dor bar Shnong kabalalong haka khandai terik unai wing mau ringkat kinong kersan jong u kila ai jingmut ikinong yalam Shnong ban pelong deka election ban jit tang ya uwe hiu kertong khnang baga jing penyang kertong naga Shnong Nangbah kanong ka bakhui ka basuba handai kinong yalam Shnong kim pediang satia ya ka jing ai jingmut ka jong u. Ini por nga kamuwi nagi kandidat kiwa dawile igini election MLA yang Muslim arajar arhaule Wa pencia hajrong ketuga kubar umi negesni kawang wa kechnong Nangbah rai tili kau kerchan yau ma Lakhon Biam hagador bar Shnong woman haga khat khande terik yong ni benai andre kat kamwa yo hagadu sni man hagador bar Shnong memman gagarai ubi dan higesu Sibha gibru wa kerchan yang ma chem hok Sibha gibru kuat gikursan yuma Lakhon katu kat ningut kuat gikursan yuma mondhar haga tu kujingi kalam de yo wa kajingi kene mat kajingi kene mapis kucel khai cibit kene gibru yonga cibit kene gibru yong ma Lakhon cisni ye kalam hitu kamwa khat khandengut ngeling yong ngaw kalam kasungut ngeling yong ma Lakhon wa kalam poire ciwan re henrei Ketua jing ni kat kubor ni kuang rai teli kedor bar Shnong Hima Lakhon man go ko bakla. Leyo pai gini gibru ne gamit ko wan hini kat kini. Kiwa mau mai iga tu rai yang kedor bar Shnong ko ang wada yen teli Hima Lakhon nai. Dekat ukam ten ni gesnya kwa penci hapi ki pai ba ki Nongshong Shnong yang ke Shnong Nangbah yang i bat kamju le ya ki Nongshong Shnong yang ke Shnong Biam hapok kan ni konstituensi 3 yang berok kawi. Nah katu kesni omai kiwa he ginong pelayong ke Shnong le tok kwa bi. Ujo wi dan yu kandidat dengan ke Shnong entok dia rai kami dia kelam barbar de ke voting. Tanya thap de ke vote. Haga tu ke por ngap than kularo. Dadu wan kandidat wajab dia thap vote yo lai wi dan ni. Dadu job dengar le lai dengar. Dadu job rumah Lakhon le lai rumah Lakhon. Lalu jawab rumah mon le, ilai rumah mon. Henry, kanu kecing iginong yalam Shnong yang i upun man kicis ni uya tabo di, yo man ke Shnong yang i kui teli. Daga election, udai korachan le dang boy di tabo. Jajak Shnong yo, wah Shnong je le dang boy di tabo. Kat daga election, yele i inu cing yang i tabo kicis ni dan hi yo ui dan hi kurtang. Nanda tu usdang. Menurut dia tabut no ben ke Shnong dia tabut nga meremo dia tabut nga kalau chong kalau dia job balik usnau bagi ilai tengah kalau ke jeng upun bani dia tabut si ngada oi ki pai ba ladam job ya tang Shnong yuki ka yele sabar Shnong apa konstitusi bat nga emle ke jeng chania pura ha ki nong kersan ki nga ke Shnong Nangbah la dia tabut cispa person nganut ong nga job ni ha ki beduk Ikup ciliang gisam ciliang bon gyu mayayanga. Oste hapo ka Shnong katawi chu em gi he em yu mahajan em yu malik em godo em kena cari mesti Henry sibut nanti emi. Lalu orang ba Shnong le em sibut, lalu malik le em sibut, lalu gi beduk le em gi sibut, lalu kena cari mesti le em gi sibut. Untuk urai prawa he kada ke election. Elad gini ki pai ba itabot ki yo tip yo wan wangai ki pai ba. Sekarang kami teh kani kepor nga pencia lengba kani ke kubor wa ya ki bru yang nga yumanya yang nga apo ke Shnong Nangbah leni habaro ki Shnong em ko konstituensi 3 reliam mau do mensen bi ngau em lang ciru pi ngayenya nei benta ki weduk ngayenya di menta isem ciliang ki kop ciliang ngayenya nei benta mau punya fair kita ki high level ki low level Nibha ngayo kan yukat hakan ni kisni ko kwat ni ini beduk
kini gisem ciliang gigup ciliang cak yo bangi kado kam teh kan kepor nga kerpade ginong kersanyo nga mau do mesendi maya nga ka ujuk maya bi nga sirup upi ham teng star hak election one brule yu penam kami ka hok yang one brule yu yele mau yu khangai ka mon yang pi ada one pen body pi thap bot pi ada one pen body pi mau yele pi ka an mo ko do ite kado kam teh kan kepor nga wa penci wa ya ka tu ko jing ong yang pi wa Dorbar Shnong Nangbah dari yang teli ko Lakhon na nga hipai yang tu kusni dormar man go kunrum kerap. Kamun kada ka dorbar Shnong tang purai kita prosedur lem tang ong ikin rai yang dorbar Shnong lem tang bu ikin don yang Shnong lem wai sendet ek dorbar oh Lakhon na wai ka dorbar. Kadwa kam tengah tipor kada ka mungin ni kipai ba human ginong sang nga ma. Dan tok dia sabut nga hun ka ni rai tang lu di raju bor pi rau he pi ngam hun naga karo kam teh ku pot mende de we chnong ong rai Lakhon ne ngada ong pai ba pi ku maya yang ngam ngidong bot kam ngidong kersan nga pin ye yudin to warok pai ba ye yud ki da sa skejip don hiskat tu kan ningut don hi UM ha ku pot karo kam teh ni do kejing pencia sepik pai ba yang konstitusi warok ku wa nga yenya dimitagi pai ba karo kam teh tu rai ye bi suki wakat kini gibru gu amile to ngat gi at rai yang ka dorbar Shnong Nangbah amtok ka rai ko man li ka rai ko rai jubor ri ko le sibot